Kettik, kettik, jiger. Tak, jerge kiriwimiz kerekpiz. Go, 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 jigi, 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 davay, davay. Tak. Go, go, baslaymız, jeke. Waqıt ótip ketti. स्वागत है आप सभी का BGIS 2023। Tak, jeke, kettik. Tak, jeke. Al, oyınshılardı kórsetiwdi dawam etemiz. Tak. Kaf hám de Nukus Kibersport igrokları. Belesin. Assalawma áleykum, Oskar. Qansha igroklar Yasnaya Polyanada kórip turǵanıńızday. Nota, Nukas. 100 igrokımız, oyın minus. Tak. Salazar, Pishpish, Islam, Adik. Altı kill. Azik endi NKS 100 ne isteydi? Jalǵız igrok, 23 komanda, 73 igrok, eki ǵana komandamız ayırıldıq, degen menen 27 igrokımızdan da ayırıldıq. Bizde besinshi komanda tolıqlay faytqa ótiwde. Túrkiya bir. Aha, jaqsı saldı. Bir minus. Bir nok. Minus, hesh qanday qıla almadı. Jeti kill. Besinshi komanda jaqsı júris. Házirden ele kartamız 68 igrok. Mine de dawam etse boladı. Bul jaqta Resh, TWG igroka. Kaf против Zoopark. Eki komanda hám qız bala igroklarımız bar. Kóremiz. Sida. 17-shi hám de besinshi komandalar. Besinshi komanda ózine nok qabıllap aldı. Vijan Islam, nok. Alında házirde Azik. Azikten Rice nokqa ushırıldı. 20 komandamız bir igrok. Tak. Lider Zora. Tak, kóremiz. Aqırǵı igrok. Kandigerdi turǵızıp ala almaydı. Kóremiz. Mine, Azik. keliwin kútiwde. Pintoroda. Jaqsı. Pish-pish birinshi basaldı. Pish-pish, qızıl igrokımız. Al, Ledar Zora jaqsı qutıldı. Boladı. Molodec. Al, tochka bolıwı múmkin. Pish-pish tárepinen. Minus. Al, bul jaqta Islam, Vision, React, TJ. Tak, bizde. Fayt bolıwı kútilip atırıptı. 10-ınshı hám de 9-ınshı komandada. Boladı ma eken ózi? Apache, Nokos, Shayx. Nobu. Fire Nelu Baby, Paraboy, Next Ilham tárepinen salıp qaldı. Nobu. Komandasına heshteńe qıla almadı ǵoy. Tak. Amerikada júripti ǵoy bular. NMD Eros, Atabek. Aha. Atabek keldi. Erostıń komandalası degen menen. Sál-sál sheginiwde Rocky Ball apteshka urılǵan. Jaqsı poziciya izlegen eken. Ol birge bir, hesh kim ortaǵa túspeydi. Чё там, салам алейкум, Bolat. Jeke, aleykum assalam. Tak. Так, jeke bizde 10-komanda 38 igrok. Aha, bul Rojik. Respekt. Чё за? Ras, Kartal. Aha. Besinshi komanda. Nyazik, Salazar. Artifix nok. Lider. Aqırǵı igrok Respekt komandasınan. Tak, besinshi komandaǵa qarsı. Nyazik. Чё там, jeke? Salam aleykum. Respekt komandası ele bar. Kóp olar. Qaraqalpaq. Shax, Nokos. Jetinshi komanda. Zona sırtında qalıwda. Nokos, Apache, Shax, Qaraqalpaq, altı kill. Nazik. Respekt komandası menen jáne qarsılasıwda. Aqırǵı igrok, Respekt. Kóremiz, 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 kóremiz. Respekt, Rus. Eń aqırǵı igrok. Degen menen, besinshi komanda, Sigma besinshi komanda menen qarsılasıp atırıptı. Rus bolsa, komandaslar ushın ósh alıw kerek. Sebebi Respekt komandası biraz kóbeydi. Jetinshi komanda. Azikten qanday zajimler. One kill. 22 kill komandasında. Aha. Oy. Minus. Minus eSport komandasınan. Senior. Kitty, Samuray. Isla. Oynamız qızıwda. Segiz kill. Toǵız komanda, 25 igrok. Besinshi hám de 25-komandaǵa qarsılasıwı. Yaq, 10-hám de 25 qızıl bolǵan, a? Tak. Islam. Biraq. Tak. Zorǵa jetiwde. Kitti. Islam. Senior minus. Al, mına S komandasına jaqın turǵan. Paraboy. 11-komanda da. Sarı reń bolǵanǵa. Paraboy da jaqsı igroklarımızdıń biri. Lednik bas. Nok. Kill seniki. Tak. 515 igrokları. Так. Ясная Поляна. Igroklarımız jan-jaqtan kirip keliwde. Tak. Jetinshi, 16-komanda. Úshke úsh. Granata. Assalawma áleykum. Said. Atan. Arabskiy. Alimov. Kadirovich. Nerge qarsı. Otakas. Jáne granata. Jaqsı. Oy, sol granata onda bar ma, jarılıp. Molod. Iya. Úshinshi hám de ekinshi komandanıń toqtap atqanı joq. Nok, jetinshi komanda igroka. Said, DBS qural menen. Kire me eken? Ey. Túsetin jerin bildi. O, Kadirov jaqsı saldı. Said minus. Al Alimov. Natan. Oy. Birge bir. Ne boldı endi? Tak. Birge bir. Davay, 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 davay. Kórik ekewińiz jańa. Ya, poka tınısh. Ves hám de qarapayım bar eken. Ketti. Ne istedi? Apache, Nukos. komandasında, komanda esabında 10 kill. Ózi de 10-nomerli komandalar. Oy, Apache de qanday kútip aldı. Ketti. Degen menen, nokautka qalısıp atqan joq. Eki komanda hám. Qarsılas komanda igroklarına minus berip atırıptı. Ketti. Basım. Oy. Bizon, Bizon, Bizonnıń kúshin kórdińler, Jiga. A. Kartada. Kartada Respekt igrokları kórinip atırıptı. Paraboy. Zakazlar boyınsha. Segiz komanda, 14 igrok. Qarabay, Respekt, Apache, Nukus. Assassin komandası bizde. Tak. Tak, bul karta kórinisi. Kimler qay jaqta, tórt komanda. 12 igrok. Bul jaqta Apache. 22-shi Assassin komandasına qarsı. Bul jaqta Respekt igrogı. Zonaǵa háreketleniw kerek. Úshinshi komanda. Nazik, Lucky Barnes, Cardinal. Apache, Nukus. 16 kill, 12 kill komanda sonda. Tak, jigitler, kanalǵa aǵza bolıp qoyıńlar, sebebi kanallardı oǵada qıyın, Extraction Game. Bir kórgende tap qalıw qıyın jerge. Lucky Barnes. Bul jaqta Respekt igrogı. Minus. Assassinlerde qalısıp atqan joq. Подарок komanda. Assassin. Úsh komanda, jeti igrok. Minus. Assassinler. 10-MD, úshinshi komanda. Kardino zona sırtında alıp qaldı. Qap qoydı. Sida Apache, Aqnakóz, Gazik. Bániz. Kóz. Aha. Nukus, Apache, Karakalpak, Shef. 15 kill, топ-1. Так, nege? A, Nukus, Apache, Karakalpak, Shef. Как? 15 kill. Azik, Barnes, Rinatbek, Kardinal bes kill, Assassin bes kill, Respect komandası eki kill, Qarabay, Nikolay bir kill, Nathan, Said, Aziz, Arabskiy segiz kill, Dakas, Katirosh, Anonim, Alimov tórt kill, Rocky, Balpi, Islam 09 bir kill, Samuray, Senior, KT, Islam eki kill, Azik, Salazar, Islam 9, 22 kill, Miron, Zens, Makaka eki kill, Respect bes kill, Bek Eros nol, Ilham, Diamond, Ligan, Gonza, Qońırat Esport, bul úsh kill, KR komandası nol, Fuzi, WG, Alfa nol, Sheyx eken, DJ, Black XS Yuruka bir kill, DX, NNN, Smoker bir kill, Don, Bangi, Boss, Alfa nol, Candy Girl, Leader, Royce, Aveno eki kill, Alfa, Sub-Zero, Kibersport bir kill, TH eki kill, Nine bir, Respect nol, Platin nol, NC Sport топ-1, 15 kill. Salazar 10 kill, eń jaqsı igrok. Eń jaqsı igrok kim? Assassin, Nukus, aqırı kill iyesi. Чё там, kettik pe, jege? Qayaqqa uyıqladı, uyıqlamadım, jege. Чё там, чё там, kettik, jege, barmız ba? Kettik pe matchqa? Match qızıq boladı. Qayaqtan kelip júrseń? Ha, постоянно prakka kirgińiz kele ma? Klanǵa keliń, jege, klanǵa. Qalıp qoymay kelesiz sonda. Hesh qaysı praktan qalmaysız, klanǵa kelseńizler. Чё там, jege? Qáne, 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 kim kútip otır, jege, kettik. Bizde top islegen klanlar bar ma? Qáne, qaysı klanlardı kútip otırıptı? Qaysı klan igroklardı kútip otırıptı? Jazayıq qáne. 95-ti bilemen men. Постоянно kútedi. Jege, mına akkaunttı sorasańızlar, нормальный цена aytsańızlar, házir satıp jiberemen. Kerek pa? И mına ayırıp jiberemen deytin tórt bala kerek, jege. Únemde 515, ins. Kóreyik qáne, kóreyik, kóreyik qáne. Fire, 13. Házir kóremiz, jege, házir kim top eken. Tayınsızlar ma? Tayınsız ba? Tayınsızlar ma? Чё там deytindey опрос boladı házir. Ins. Fire. 13. Sóytip qaysı? NMD. Давай, давай. NMD degen bar edi. Kettik, a. E, jege, maǵan mınanday adam kerek. Ayırıp júretindey tórtew bar ma? Sen, bratan, qáyersiń? Qáne? Há, NMD degen Nomads degeni ma? Ins 29, Fire 29, 13, 14 procent. Óle ǵoy, 13. Ne boldı? Чё там? Bolǵanı ma? 13 qap qoydı, úsh komanda 29 procent penen basıp baradı. Kettik, kettik, match baslayıq, jege, tayınbız ba? Bir qutırayıq, 515 degen. Молодец. A, nege men 95 jazaman, umıtıp kettim, a? Nomads jazıp jiberdim ba? Yaqshı. Joqarıda опрос, jege. Kettik. Uyıqlasam ba eken, ya? Mınaǵan jigitler ayırıp jiberetindey tórt bala kerek bolıp turǵanı. Ayırıp jiberetindey tórt bala kerek bolıp tur. Arrangement bolǵanda 200 Kdan ótiw kerek hár battlda. Mine, balalardıń bári tur, молодец. Kettik al. Jege, layk basıp jibereyik, jege, ne bolıp ketti? Baspaysız ǵoy. Mına akkaunt satıladı, jege, 12 dollar leynik. Bas, bas. Tak. 339 58 11. Rak. Tak, qanday da? Kettik, kettik, jeke. Mına jeke, layk az bolǵanda oynay almay qoyıń. Strim úzilip atırıptı qayta-qayta. Neshe márte úzildi? Qayta-qayta úzilip atır ǵoy. Dala. Jeke, sizlerge akkaunt obzor qılıp turayın, ya? Что там? Mına Extraction, Extra Shop degen kanal. Jeke. Короче, mınanday. Mına jaqta akkauntlar kóre beresiz. 12 dollar, 7 dollar, 35 dollar, 12 dollarǵa tústi. Mına 15 dollardan jeke birinshi levellik akkaunt. Mına akkaunt cena shıqpadı. Mına 30 dollar. Mınaw 250 dollar jeke. Mına akkaunt bar jeke. Eki doji bar ishinde. Ледник bar. Так, 90 dollar bolǵan. Eki doji. Jáne прокачанный orужиеler bar. Kelisip beriledi, jeke qatıp qalǵan cena emes. Bul cena shıqpadı. Anı qızıǵıp atsańızlar, kóremiz. Mına 250 dollar. Qolda turıptı jeke, tek tırs-tırs etip berip jiberemiz buǵan. Mına 12 dollar. Mına 35 dollar jeke. Ледник eki. Mına 7 dollar. Endi tómenirek akkaunt, biraq ishinde barshılıq produktlar bar. Mına 12 dollar. Нормально. От души layk basıp qoyıń. Extra Shop degen jeke. Sonday. Mına, именно jeke. Hámmesi usınday qolda bar. Так. Tak, jege, jege, ne bolıp ketken? Qazaqstan kelip alıp ketken bul toptı. Fantom, Taxiya, Kabanbay, Jeńis. Короче, men jumıstan shıǵıp qaldım, jańa keldim, jege, jańa jayǵasıppan. Tak. Qazaqstan top, молодец. Bir neshe komandalar kelip qoyǵan, ya? Nomad, jeti. Taxiya. Tak. Fantom, Taxiya, Kabanbay, Jeńis, jeti klan igroklarınan 15 kill. Assassin igrokları tórt kill top ekide. Jansok, Parabay, Shaxkorn, Krampus bir kill. Azik, Barnes úsh kill, Dragon, Mikey 103 bes kill, Pashi, Fox, Shayx, Nukus bes kill, Pishpishbek, Lovely, Islam toǵız kill, Eqon, Godzek, Karlo K7 komandasınan toǵız kill, Bambi, Don, Boss, Akal eki kill, Narkos, Ajiko, Pavger nol, Davik nol, Lobi, Janoza nol nol, Regen, Shayx, J, Black Boy eki kill, Altoxa, Dancho, Merfik, Roys, Afeno, Grandigo úsh kill, Gaming, Sultan, Oǵlan, Kadirovich, Alimov, Takas, Family Pack, Islam, Kitty, Samuray, kórip turǵanıńızday, 27 komandası hám birinshi, hám 23-orında. Tak, Fantom, jeti. Kóp kill alǵan igrok Islam. Eń jaqsı igrok, jeti, Taxiya, eń aqırǵı killdi komandasın alıp bergen. Che tam, ne jiberemiz? Oy jiberemiz be? Tam, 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 tam. Tak. Tak. Che tam, kettik, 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 ashıladı, ashıladı. Oynaymız ba? Házir. Ashıladı, jege. Let's go, ne oynaymız al? Men srazı ashıp bereyin sizlerge. Srazı. 369 44 38. Tak. Чё там, чё там, чё там? Тихо. Wow ma? Wow oynaymız sonda. IDniń bárin taslap qoydım ǵoy. Ha, Erangel bolıp kórsin qáne. 23 के grand Jeke, usını oynap, ózińiz oynap tura beriń, ya. Men matchtı taslap jiberdim, но sonıń menen strimdi tawsaman. Короче. Men de basqa zatlardı strimge, erteńgi strimge tayarlıq kóremen, jeke. Onıń ornına, ya, чёткий bolıp tayarlıq kóreyin onıń ornına. Ózim ne dep oylayman bul júrgen strimnen, jeke. Dúzse, ózińiz oynap qayta beriń. Пока. Hámmege raxmet. Xosh, saw bolıńlar. Nomad igroklarına hám de jeti bir zat degen komanda bar ǵoy, raxmet. Erteń kóris.